Assalamualaikum, dan selamat datang ke channel YouTube saya. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, terima kasih. Khutbah terakhir Nabi Muhammad SAW begitu menggetarkan hati dan jiwa para umatnya yang disampaikan pada 9 Zulhijjah tahun 10 Hijriah di Lembah Urana, Gunung Arafah. Khutbah terakhir ini persisnya disampaikan Nabi Muhammad SAW pada saat melakukan Haji Wada. Patut diketahui Haji Wada adalah haji perpisahan Nabi Muhammad SAW. Setelah memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah SAW kemudian mengatakan, dari Jarirah, sungguh Nabi SAW bersabda padanya, pada Haji Wada, haji perpisahan, haji Nabi SAW yang terakhir. Simaklah dengan baik wahai orang-orang. Lalu beliau bersabda, jangan kalian kembali kepada kekufuran setelah aku wafat, saling bunuh dan memerangi satu sama lain. Sahih Bukhari. Wahai manusia, dengarlah baik-baik apa yang hendak kukatakan. Aku tidak mengetahui apakah aku dapat bertemu lagi dengan kamu semua selepas tahun ini. Wahai manusia, seperti mana kamu menganggap bulan ini dan kota ini sebagai suci, maka anggaplah jiwa dan harta setiap muslim sebagai amanah suci. Kembalikanlah harta yang diamanahkan kepada kamu kepada pemiliknya yang berhak. Janganlah kamu sakiti sesiapapun agar orang lain tidak menyakiti kamu pula. Ingatlah sesungguhnya kamu akan menemui Tuhan kamu, dan Dia pasti akan membuat perhitungan di atas segala amalan kamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengharamkan riba. Oleh itu, segala urusan yang melibatkan riba dibatalkan mulai sekarang. Berwaspadalah terhadap syaitan demi keselamatan agama kamu. Dia telah berputus asa untuk menyesatkan kamu dalam perkara-perkara kecil. Wahai manusia, sebagaimana kamu mempunyai hak ke atas istri kamu, mereka juga mempunyai hak ke atas kamu. Sekiranya mereka menyempurnakan hak mereka ke atas kamu, maka mereka juga berhak untuk diberi makan dan pakaian dalam suasana kasih sayang. Layanilah wanita-wanita kamu dengan baik dan berlemah lembutlah terhadap mereka, karena sesungguhnya mereka adalah teman dan pembantu kamu yang setia. Dan hak kamu ke atas mereka ialah mereka sama sekali tidak boleh memasukkan orang lain yang tidak kamu sukai ke dalam rumah kamu dan dilarang melakukan zina. Wahai manusia, dengarlah bersungguh-sungguh kata-kataku ini. Sembahlah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirikanlah sembahyang 5 kali sehari, berpuasalah di bulan Ramadan, dan tunaikanlah zakat dari harta kekayaan kamu, kerjakanlah ibadah haji sekiranya kamu mampu. Ketahuilah setiap muslim adalah saudara kepada muslim yang lain. Kamu semua adalah sama, tidak seorang pun lebih mulia dari yang lainnya kecuali dalam takwa dan beramal soleh. Ingatlah bahwa kamu akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala pada suatu hari untuk dipertanggungjawabkan di atas apa yang telah kamu kerjakan. Oleh itu, awasilah agar jangan sekali-kali kamu terkeluar dari landasan kebenaran selepas ketiadaanku. Wahai manusia, tidak ada lagi nabi atau rasul yang akan datang selepasku dan tidak akan lahir agama baru. Oleh itu, wahai manusia, nilailah dengan betul dan fahamilah kata-kataku yang telah kusampaikan kepada kamu. Sesungguhnya aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, yang sekiranya kamu berpegang teguh dan mengikuti kedua-duanya nescaya kamu tidak akan tersesat selama-lamanya, itulah Al-Quran dan Sunnahku. Hendaklah orang-orang yang mendengar ucapanku menyampaikan pula kepada orang lain dan hendaklah orang lain itu menyampaikannya pula kepada orang lain. Semoga yang terakhir lebih memahami kata-kataku dari mereka yang mendengar terus dariku. Saksikanlah ya Allah, bahwasanya telah aku sampaikan risalahmu kepada hamba-hambamu. Ya Allah, sudahkah kusampaikan? Maka serentak dari segenap penjuru orang menjawab, ya. Lalu katanya, ya Allah, saksikanlah ini. Selesai Nabi mengucapkan pidato beliau turun dari Al-Qaswa, untanya itu. Ia masih di tempat itu juga sampai pada waktu sembahyang lohor dan asar. Kemudian menaiki kembali untanya menuju Saharat. Pada saat itulah turun wahyu yang terakhir kepada Nabi Muhammad SAW. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini telah aku sempurnakan bagimu agamamu, dan telah aku cukupkan nikmatku atas kamu, dan aku ridho Islam menjadi agama bagimu. Qs. Al-Maidah 3. Abu Bakar ketika mendengarkan ayat itu Rasulullah menangis. Ia merasa bahwa risalah Nabi sudah selesai dan sudah dekat pula saatnya Nabi hendak menghadap Allah.
Dengan selesainya ibadah haji ini, ada orang yang menamakannya ibadah haji perpisahan, yang lain menyebutkan ibadah haji penyampaian, ada lagi yang mengatakan ibadah haji Islam. Nama-nama itu memang benar semua. Disebut ibadah haji perpisahan, karena ini yang penghabisan kali Nabi Muhammad SAW melihat Mekah dan Ka'bah. Dengan ibadah haji Islam, karena Allah telah menyempurnakan agama ini kepada umat manusia dan mencukupkan pula nikmatnya. Ibadah haji penyampaian, berarti Nabi telah menyampaikan kepada umat manusia apa yang telah diperintahkan Tuhan kepadanya. Tiada lain Muhammad hanya memberi peringatan dan pembawa berita gembira kepada orang-orang beriman. Setelah meninggalkan Arafat malam itu Nabi bermalam di Musdalifah. Pagi-pagi Rasulullah bangun dan turun ke Masyar Haram. Kemudian beliau pergi ke Mina dan dalam perjalanan itu beliau melemparkan batu-batu kerikil. Bila sudah sampai di Kemah ia menyembelih 63 ekor unta, setiap seekor unta untuk 1 tahun umurnya, dan yang selebihnya dari jumlah 100 ekor unta kurban yang dibawa Nabi sewaktu keluar dari Madinah, disembelih oleh Ali. Kemudian Nabi mencukur rambut dan menyelesaikan ibadah hajinya. Khutbah ini disampaikan oleh Rasulullah SAW pada 9 Zulhijjah tahun 10 Hijrah di Lembah Urana, Gunung Arafah. Sumber, Buletin Kibil 01, 2011, indonesiaindonesia.com dan ilmumuslim.net. Riwayat, Al-Bukhari, Muslim, Tarmizi, Abu Daud, Ibnu Majah dan lain-lain.